বাংলাদেশ ভুলে গিয়েছেন, কেন এসেছিলেন বাংলাদেশ থেকে? বলুন দীপঙ্কর বাবু, বলুন আপনারা যারা আছেন, বাংলাদেশ থেকে রাতের অন্ধকারে কেন পালিয়ে এসেছিলেন? Omongkha Bhagaban das kaisa Tripura ni legislative member Pabia Sorani hakin norok khnawi no tongkhana bini khoktui je Bangladeshi rok ayangna ni phai Tripura legislative member ngi tabo achuk tongbai hunei samani bini khoktui norok sap sap khna khna tabo hake amo chungchini bukhuk ba sada nanglia borong no se khoklai ri rubaikya hake bo assembly wo kwbangma minister rok Bangladeshi hunei samani tai bobo gosima hanyo klai mo hake chungto mokol bai nugya buskang tei habmani hake chung Simon tongo je border kinani borok rong hake busuk jora teke Bangladesh ni Tripura wa habai tongmaikha Tiprasa rongni jaga na tongmaikha hake amo jaga chung chini bukhok bai sanas nanglia borok no se khoklai ri ri baikha haisi hake tebo saima ka chung o jaga ni bising tei Bangladeshi rok kwbangma legislative hake assembly wo tabuk minister ungjak hnei bini khoktui hake amo jaga o chung chini kok bai chung chini wanchu ge chung sawai tongmaya je o Bhagaban das assembly ni je legislative member tomani boni khokte assembly wo usakango samani amono je chung sawi tongo haisi je chung Tiprasa ro kwbangma je khokba sai tongbai mani Bangladeshi ro kwbangma phaibe ye tabu o jaga minister chabai sarkar chai tongbai ba kya ni samani tabu borong no sawi rika amo Tiprasa ro sanas nanglia haike mo ani kokbo ya haisi je om assembly wo sai tongmani omo boni kokbai se chung o jaga sawi tongo kubi no ungkhra mu kubi no ungkha nei je salai tonglai mani ayang ni borok joto klai khibai kya nei amu kubi no o Bhagaban das sawi roi sakang assembly wo tebo confirm ungbai kya Tiprasa ro tabuk tebo suji borok no gosiri mani bagai chini thani tebo proof mangkha hake omo no nungmani bagai omono nongmani yagulo Tiprasa rok ni bagi belai khe wana masingsa angkha tamani bagi ingka kai Tiprasa rok o jaga agini simi tongi heyo hai borok kai ayang Bangladesh ni phai o jaga tamo sarkar chawo tongo o jaga ni Tiprasa rok kai CM lagati si chawi me khol jaga ni khoroksa masa dosro deb boro bo wansarong ni logi tongte ni bagi se kisa sa jora sare re jago hage bu bagra recently post khlai kya bini social media ni bising tei Bijay Bijoy Hrangkhawl ni sakha hamya ungmani bagi hamya tongmani bagi bono immediately Kolkata o matlang ka bini sakno tebo kaham ke naire nani bagi hage pre khanya ni bagi Tiprasa lokurong no koi khabo hage chungbo koyo Tiprasa lokurong no pre khaibe di Bijay Bijoy Hrangkhawl ni bagi tuma bo chini Tiprasa ni bagi kwbangma no samung khlaikya hake borok se agreement khlaiye agi 17 ta Tiprasa rok ni seat tongmani assembly wo tai 3 ta tubu hake amo simia kwbangma no samung tongbongni je Tiprasa rok ni hamkrai khlaimani hake chini belaikeno kaham leader bo bini bagi chini Tiprasa rok jesa mutanyo phanamantu kaitor Jesus no phana mani thu joto no je jar mani joto suri baidi Tiprasa rok thansa khlaiye je chini leader kaham no bono mutai rok hamari riwoi kaham krengke tubu thu bo tabung ni simia Tiprasa rok ni choba khlai tongmani norok joto no saimana bo silai bo balka kabangma Tiprasa rok ni hamkraino tui bo choba bo khlai faikya norok history haike check khlai nainake naimano laibuma rok bini baksa buksu Tiprasa tabungni generation rok bini laibuma bo tomo Tiprasa ni bagi khai klang je saimia rok norok laibuma no cheri naimano kwbangma thaini bising tui hake amoni bagino bini langmano tebo kaham khlai tu butu chini Tiprasa rok ni bagi choba khlai tu hake kaham krengni thangto bini langma amtui ni bagi chengma suri nai mutai kai tor joto no hake Tiprasa rok tom khasina no noro nugino tongna assembly se gosilai tonglai ke boro Bangladeshi rok ni phainai hai irai hinai hake Tiprasa rok ngakai nai simi ai amtui si borok irai si borok ni Bangladeshi si borok chin jaga nao hai irai hini sai tongphano omukun phan si khaito khanjangnai si kri ka hasi nang khanya hnele tam khanya hnoeng central lok bo Tiprasa ni bagi hai re nai irai re nai ni sabo kok simi sawi agreement ok simi khai kon phan seriya kon phan khanya kri ke Tiprasa rok ni bagi hasi Tiprasa rok actually thansa krin omobo kaisa main reason thansa hni kok sa ke baksa bukso ekdom comment ok musmuni layo borok politics no simi one chuk layo hai bai ke thansa tonglana hai irai hne ai re thansa mane no tomo Tiprasa rok joto thansa na si politics so thansa ya bujikha hage teni bedam suno hambai।